Lakhayin ko rapho nilip MEC constituency ka parlo chokihola ahawar Pangti Kro arong pathu aklamalong kidamtang chiti ni phai hiniar ni karlitang Pangti Kro amen pen arnisia pharman football ke pathu angdung kiti padoponlo kidamtang pai ni phai thongke bar ni karlitang Pangti Kro rongasar kichu ching bangphu amen pen arnisia pharman football ke pathu padoponlo bangso ke pathu ponjia phanpura Pangti Kro arong ara chepatri piponsi mesen pen pathu ponlo Bangso hut kadu kawe teraning koyatum ke pathu cepate dunlo. Teraning koyang bongpen ke damtang chiti ni phai hiniar ni abang angdung kiti ke pathu pon hut chokihola Paris FC lapen dehuri chingrum FC atum angbongsi pathu ponlo. Bangso hut dehuri chingrum FC atum ke thek munak ajok golipum pen chepahai ponlo. Bangso hut ke hayanong ekelong lake dehuri chingrum FC atum sikasuri kebra pharu phora sikaisi rongasar dorsing kro ahin pen pajir ponlo lapen halapu ke remate ranmate chokihola Paris FC atuma phan tangka suri troxira phokep atangka SGB Wilson kro ahin pen pajir ponlo kiwang jilangar ni talason ke pathua jai mek pen kicheng lok kapre pasai deng ponthu bomji buta paching pon hela nilitum apusara Pangti Kro men pen nilitum di pilo ke au men tu pen nilitum rong chukim pe nilitum klem pi tek pun la kini halo ke chengsi lo kan ke jusi kini final ba ke jutu lo tarik thong ke pen sen lo masika do be ada nilitum la da kela tum ke ba tim la ke timing koi andar do masika do be ke ba tum hanan nilitum ke ro pilo masih ini nili gini bang ke do we nang cerap dun thek rong si fanstan nilihin bela group pilo room FC lapen Paris chokihola FC alang etum si final ang deng cepate pon Komal ga hai ga dehuri chingrum FC alang etum 1 goal pen alang etum final ang deng an sami cepahai pon lo na tu laki hai winner mate nong nam ko an lo etum lake nile tum committee pen kacherai pon ateng si ke hai winner prize lake of first prize di 10,500 Koilamati pen Samson ingti carbing long life